Dahil daw kita kay ni Maraot ko yan ni Ming. May matrix na naman kan, sigurado. Nasa abroad ka ngaya. May mag-upload naman. Magkunday ki mag-upload, may matrix kan. Ay, ngayon Mr. M, nasa abroad ka tabi? Nasa Amsterdam ka? Kuya Tony. Good morning tabi, Kuya Tony Reyes. Sir Ton. Good morning tabi sa imo. Nasa Ligaspi tabi ko, Kuya Tony. Oy, ulok-ulok sana. Dapat po, perming mogma. Welcome mga tugang sa programang Morning Hirit sa DCGB. Good morning tabi sa Kuyang Padihon, Pading Ray Romero. Kung may magsabi, iniibig ko ang Diyos at napupuot naman sa kanyang kapatid, siya ay sinungaling. Sapagkat kung hindi niya minamahal ang kanyang kapatid na nakikita, hindi niya maaring ibigin ang Diyos na di nakikita. Iyuman ang gada, no? Iyuman ang gada, di. Mula po sa 1 Juan 4:20, Happy and blessed Wednesday, everyone. I love you, Paring Ray. Iyuman ang gada, paisip man ang gada ko, no? Kung may magsabi, iniibig ko ang Diyos at napupuot naman sa kanyang kapatid, siya ay sinungaling. Sapagkat kung hindi niya minamahal ang kanyang kapatid na nakikita, hindi niya maaring ibigin ang Diyos na di nakikita. I love you, Lord. Pero sa mga kataraning mo, kaiwal mo na salbatana ka. Gagangin man. Sa mga kataraning mo, kaiwal mo, boy. Una, sa mga kwan mo, mga kaopisina mo, kang ngingili ang isuwa-suwahan ka, permi. Ade, dapat po, bako arog kita kayan, mga kapatid, Dapat po, bako kita arog kayan, mga kapatid. Good morning, Tabi sa Gabos, Ligaspi City. Good morning, Albay. Kumusta po ang mga taga-Banwang Daraga? Maray na aga po sa inyo amin. Hoy, gising! Mga kagawa daw buda, mga kapitan na turog sa pansitan. Ay dagit ini. Nata ito, Mga hoy, gising! Di ba? Kaya good morning tabi mga senior citizen, mga lalabs natin, mga lalabs natin na mga senior citizen, magandang morning po sa Indogabos. May mga travel, magandang morning na po sa Indogamin, Mga birthday celebrants natin, magandang morning tabi sa Indogabos, Sa may mga travel dyan, ingat-ingat po kita sa mga pagmamaneho, tangani na kita gabos, mga tugang, librido sa man nakapahamakan, dahil po kita problema na pinaghampang sa satuya tabi na palibot, Good morning tabi sa mga may birthday ngunyan, mag-text tabi para po sa greeting sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Oy, madali sa nata. Unipalan, maigigreet ako sa mga taga dyan sa Ibo, ano nga ni ito? Ibo Montañez, ano nga nito, Kuya Nime? Supasok ko lang kimata. Supasok ko lang magkakimata. Mga dyan sa Kwantabi, supasok ko lang kimata baga. Good morning, Tabi, sa Indo Kasusko. Kansarong aldaw pa ininalingawang ko ining igri Tabi. Kansarong aldaw ko pa ininakwan. Iba Montañez. Ibo, yan. Ibo, Montañez, tabi mga taga Ibo Montañez, Sa tuya tabi na mga pag-iriba dyan sa Ibo Montañez. Yan, So, pasok ko lang kimata dyan. Dr. Nena Montañez, si Bossing Cesar Montañez, Ma'am Lani Binamira, Annabel Pinida, Dr. Clarence Montañez. Good morning, tabi sa Indo. So mga daraga dyan, nagarin na bayaan nakibiyahe tabi, naghanap daa. Igo pala niyan ki mga gari na bayaan mga tugang kang last trip. Good morning tabi, mga taga Ibo Montañez. Ano yan, mga taga Ibo Montañez, Optical, yan.
Optical. Good morning, Dr. Nena Montañez and Dr. Clarence Montañez. Siring man tabi kay Busing Cesar Montañez. Ha? Good morning tabi dyan sa mga staff. Ha? Maray na aga pirmi tabing nakatutok ini sa DCGB. Sabi kan texter, ay salamat na atab. Happy birthday po to my super friendly reporter, Miss Karen. Ay, kaya pala si Karen nagtataram na sa, ano mo niyan kuya Nemi, December 4? Miyerkules mo niyan, Miyerkules. Kaya pala si Karen nagtataram na, igwa nga kitang merindalan sa December 4. Kaya palan si Karen, birthday niya palan ngunyan. Pera do si Karen daw. Gari mga nasa, kuha na si Karen, 29. Talaga? Sige po, good morning tabi, Miss Karen Ala. Oy, grabe. Uyugun mo. May pants ka pala ni. Happy birthday po kay super friendly nindong reporter na si Karen Nicole Ala. Uyugun mo yan. Super friendly da the best man pala si Karen. Super friendly birthday ngon yan. Diyan hapon may merindalan kita. Madam Milindawi, good morning tabi sa imo. Happy Wednesday sa gabos. Yan ha. Diba? Sige. What's inside? Sabay-sabay. The angels sing, a king was born today. No man will live forevermore because of Christmas Day. Boy's child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Madam Milindawi, mga taga CMD, Merry Christmas po. Kumusta lamang? Of joy and laughter, people shouted, let everyone know there's hope for all of my peace. Oh my Lord, My Lord, when in the crypt they found him. Oh my Lord, a golden halo crowned him. Oh my Lord, they gathered all around him to see him and adore. oh my Lord. Ang original pa lang kay ni Kuya Nimi, iyan ako ano, yan pa lang si Bonnie M. Adi. Yan pa lang original kay niya. Bonnie M. Luyuro na pala ininagkuhan. Siguro na mga singer na yun, ano. Mary's Boy's Child. Merry Christmas, everyone! The best and music. Pilipil ang Pasko. Alright, sige. Ramon ta mga tugang ang mga buena manong bareta, mga tugang in the morning. Kasabay tabi ang report kan sa tuyang chief reporter, Jimmy Nasalita. Jim, Jim, good morning. Yes, Pipi, maray na aga sa mga parantabay. Sabi naman niya itong mga istorya, pigtawanin rekonosimiento kan sanggunayang bayan libon kasod masay sa nagibong regular na sesyon sa paaginin resolution, a resolution for bravery and heroism to Eduardo S. Sardinia, 51 anyos for his extraordinary bravery, sacrifice, and dedication to duty durante kan bagyong Christine, kung saan ang libon sa kainot-inoting panahon matinding bahaan sinuprer kan mga namamanwaan sa nasabing bagyo at igwanin pinagliriit dita na madiskuido tabi BP. Sa Sitio Paklas, Barangay Zone 4, igwang sarong 65 anyos na lula si kay ribaan sa iyang mga apo, grandchildren na pigare si kaso sa mga tunay na mga magurang nasa Metro Manila nagtatrabaho. Ang edad kan mga pag-iriba niya 15 anyos, 14, 12 anyos. Bali, apat sinda na mga natrap sa tahaw kan baha sa sindang harong nalantupan so harong tabi bibi ni Lula Corazon Barya. Ngunyan naghapon grabe sa uran, uminabot sa banggi, naagahan,
sa bubong kan harong kan mga ini. Oho. Dahilan sa day na nare-rescue, day man marirescue, ninhuli sa puwersa asin rarom kan tubig, na day sindak kipagkaon, nauuranan, gutom, takot, na bakas so bumigay na sa harong, sundo tanaw na sa mga tao, kay manin nagiginibo. Magin sa mga otoridad BP, o pulis, nagbalo man daang i-rescue, dahil man nagtrayumpo, o yun na ito, sinaparkan na mga aki, siring man sa 65 years old na gurang na baba na lula. Oho. Kinaagahan, tinaranaw na naman, uto pa sa atop, so mga biktima. Si Chief Tanod Eduardo Serdiña, kan barangay Zone 4, kusugbuot nagdesisyon na sagasao na subaha, pipi. Tawag kakadiriskwido ngaya ito, nag-aga na sa atop, lipot, dahil madiskwido sa baha, so lipot sugutom, iyon makadidiskwido sa inda. Uminanap suminubli nin salbabida, linangoy mga 1 kilometer BP ang distansya. Oo. Matrayum po niyang inabot ang kinamumugtakan kan mga biktima hanggang pasaro-saro ilinangoy niya ang mga ini pasiring sa ligtas na lugar. Nagkakurubog-kubog na mga malampi na. Inabutan ni Mr. Serdiña, ayun na ito, nagakurubog-kubog na rescue niya pasaro-saro. Sagod nang nailigtas itong kurang asin sa mga apukane. Oho. Ngunyan, nakanto sa karaman kan sangguniang bayan BP an siring na kakusugan kan buot ni Mr. Eduardo Serdiña, and kaso hapon pinasar ni Kagawad Bong Velasco ang resolusyon na pinagtataonin bravery and heroism, pigre-recognizer kan sanggunian bayan, and igwaman in pinagpreparar sa panginginot ni Vice Mayor MacGregor Saison ni monetary pampalubag loob sa kabayanihan ni pinagtao sa nasabing persona. Oho. Oo, to kakaibang pangyari man ini na nailigtas itong 4 na mga persona. Dangugunta, tabi na sa resolusyon o ya ang resolusyon na pinagbasa ni Kagawad Bong Velasco. Resolution of commendation for bravery and heroism to Mr. Eduardo S. Serdiña for his extraordinary bravery, sacrifice, and dedication to duty during Typhoon 13. Whereas on October 23, 2024, during the peak of torrential rain brought by Typhoon 15, an unexpected and rapid rise of floodwaters severely affected Picho Baklas, Barangay Zone 4, Libon Albay, trapping families in their homes and endangering lives. Whereas in the midst of this calamity, 69-year-old Lana Corazon Maria, along with her grandchildren, Mark Ryan and Perez, 15, John Ryan Perez, 14, and Mary Ann Perez, 12, were forced to spend the night stranded on the rooftop of their house as floodwaters inundated their community. Whereas Eduardo Dwight Serdiña, 51 years old, and the barangay Tanos of Barangay Zone 4, despite the dangers posed by the raging floodwaters and the personal risk to his own family affected by the calamity, chose to undertake a courageous rescue mission to save Nana Corazon Maria and her grandchildren. Whereas, equipped with only a lifebuoy or salvavidas, Mr. Serdiña displayed remarkable bravery and selflessness by venturing through the strong current, risking his own life with every step to ensure the safety of the stranded family. Ultimately, ferrying each of them to the safety amid the perilous flood. Yan. Dahil yan kitraining
sa mga bainabo ko na lagod. Mhm. Jimmy na salita di si Jimmy ngayon. Thank you, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas, 20 minutes makalipas ang alas 5 din pagkaaga. Sige daw, ayain susaro kong cellphone, madali lang ta. Balon ta daw na, oy, sa mga may birthday tabi ha, papasadahan tatabi yan na mga birthday greetings ninyo, mga ano yan, mga morning heriters ha. Nasa linya muna ang dagdag na report, mga tugang ni Pading Al Armario. Ali dyan sa luwas. Good morning, Pading Al, come in. Morning, pare, sa mga good news muna. Apat na mga albayano naman ang tinawan onra kan sanggunian panlalawigan sa abilidad na ipinahiling kani bilang onra nasarong albayana. Enot si Miss Mickey Angela Barcela na naging Miss Bicolandia 2024 duman sa Naga City during Piña Francia on last September 11 na taga Bakakay si Miss Mickey Angela Barcela at taga Bakakay nagkaigwapa ni nakadakol na mga minor awards as in naging first runner-up ini kan mga enot na bulan diyan sa Daragang Magayon. 2023 pa lang bagong bulan kundi taon. And luminaban ini naman sa Miss Bicolandia. Siya naging Miss Bicolandia 2024. Itinawaan onra sa paging resolusyon ni Board Member Attorney Melissa Badesa Armidilia. Apera kay Miss Bicolandia, tulupang mga matitibay na estudyante na nagpakapasar sa geodetic engineer. Ang tinawan onra si Engineer Aaron Paul Dolor, bio graduate, taga Daraga, na iyo ang nag-fourth placer sa kinibong geodetic engineer licensure examination on sign out of 1,000 plus na kuhanin siring na pag-eksaminasyon. Out of 650 siya nagpang ikaapat, 86.60%. Nakuha ka ini. Saropa si Engineer Javier Duevo, BU man ini, 8th placer. Taga Daragapa, geodetic engineer. Siringman si Engineer Ray J. Valderrama, taga Santo Domingo. Iyo man na nag-6th placer sa geodetic engineer professional examination. Kaya sindang apat iyo ang tinawan onra ng sanggunian panlawigan asin igwaman ni insentibong itinao base sa traditional pigigibo kan sanggunian panlawigan sa mga albayano na minataonin dakulang onra digdi sa probinsya kan Albay. Iya badian good news hali digdi sa luwas asin sa sanggunian panlawigan Al Armario. Thank you. Salamat, Padingal, sa report. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Alright, sige. O sa mga kwa natin dyan ha, mga birthday celebrants natin ha. Happy day, happy day, happy day, happy day, happy day, happy day, happy day. Happy day, happy day, happy day, happy day, happy day. Sige po. Mga tugang, sandali, tabasahan ko do kamo kirawit-dawit ngunya na aga. Tabing, ano yan, bata birthday ngunya ni Karen. Basahan ta kamo ki ano yan ki rawit-dawit ade basahan ko do kamo ki rawit-dawit lamang ngunya na aldaw tangani na ayos lamang ko yan ni Mian, madali lang ayun na nga ni ito. Madali lang. May napindot ako pangyari sa Mauraro. Madali lang po yan. Okay.
Madali lang. Tapi apudan ko so pag-asa. Madali lang tabi. Try natin yung pag-asa. Yan. Okay. Okay. Yan. Okay. Sige. Ay, bakit nawala ay pangyari sa Maugbaka? Madali lang po. Bago pagkatapos kaining pag-asa, apudan mabasa kita kay rawit dawit ni Padeng Ray. Tagari magayon sunailing kong rawit dawit ni Padeng Ray. At ang iya pa rin tagari magayon. Alamin muna natin ang kalagayan ng panahon mula sa pag-asa. Sandali lang. Uy, nag-ring talaga. Ringing, mga morning hearing. Hello? Yes, good morning, Sir Henry. Good morning, amigong Melvin. On there ka na po. Ano tabi ang latest forecast natin para po sa kamugtakan kan sa tuyang panahon? Go ahead, tabi. Diyos marhay na pagkaaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB. Asin sa gabos na taga-pakinig, asin taga-sabaybay kan DCGB. Sa mga na pet sa Disyembre 4, 2024, sa aldaw ning Miyerkules ning pagkaaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Shear line o yung salubungang kang Doros kang amihan sa kanang eastern isang nakapekto sa eastern section ng norte kang Luzon. Mantang northeast monsoon o paros kang amihan naman ang nakapekto sa pinakapuro kang norte kang Luzon. Digdi sa Kabikulan, makaka-experience siya ng bahagyang panganoron sagkot sa panganoron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga pag-uran o pagkikilat, pagdagoldol, dulot ka mga localized thunderstorm. Ang paros ay maluya sagkot sa moderato na hadis sa sirangan sagkot norte sirangan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan, magiging banayan sagkot sa moderato ang pag-ukol. Tinatayang agwat ning temperatura pigilauman poon 25 sagkod 32 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang at yan na alas 5:53 ning pagkaga. Isin masulnop at yan na alas 5:17 ning pagkahapon. Philippine Standard Time alas 5:26 ning pagkaga. Ini si Melvin Almohela reporting live halidigdi sa DOST Pag-asa Legazpi. Magayon ang panahon ta, Sir Melvin, ngunyan tabi na palawag ang Pasko. Sana daing bagyo na ma-develop. Opo, sa ngunyan po, medyo okay naman po yung panahon po natin. Pero may chances pa rin na makadevelop ng mga siguro sa roodwang medyo bago po maglaog o mabilog sa par o maglog sa par. Ngunyan na bago matapos sa taon na po nito. Ayon, okay. Salamat, amigo. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat din, Sir Henry. Mabuhay. God bless and mabuhay po kayo. Opo, thank you, thank you. Mga tugang Melvin Almoela sa kamugtakan kang panahon. Hali po dyan sa Pag-asa. Yan, basahan ta ka mo kikuan, basahan ta ka mo ki rawit-dawit. Hali po sa kuyang namumuta na padihon. I love you, padi. O, yalat ko na palahan. May naghapot sa kuya kan Gcash number para po mga tugang sa wish ko regalo mo. May naghapot sa kuya kan sa tuyang Gcash number para po sa wish ko regalo mo. Ang sa tuya tabing Gcash number 0995-984-5151. 0995-984-5151. Sige. Kuya Nimi, paki-play mo daw tabi so wish ko regalo mo na kuha. Taon ni may nagapot kaya. Sige, tatod explicar ta girarahya. Pero, Karen, uy, happy birthday. May nag-text din ni I love you dabe. Okay, sige po. Sandali lang kuya, may paki-play mo daw tabi ka na wish ko regalo mo. Sige, go. People making lists, buying special gifts. Wish ko, regalo mo sa Radyo DZGB.
Sa giraray, sabay-sabay niya to na ipamati sa mga kaakian na kapos sa pagkabuhay. Ang tunay na espiritu kan Pasko sa paagi kan pagsimbag sa mga gusto nindang regalo. Tawan niya to giraray nin kaugmahan ang mga aki na masunod ang sa indang kahagadan sa paagi kan Wish Ko Regalo Mo sa kantidad na 500 pesos. Ang sa tuyang mga beneficiaries nag-iedad din 5 hasta 8 anyos residentes kan Legazpi Asinalbay. Saro sa ng aki kada pamilya ang aakomodaron. Sa mga interesado na mag-sponsor sa wishes kan mga aki, magbisita sa DZGB or mag-text sa mga reporters as in announcers kan DZGB o ipadala sa GCash number 0995-984-5151. Kaya ngunya na Pasko, share your blessings sa mga aki na nangangaipo. Ang Wish Ko Regalo Mo, gigibuhon sa Disyembre 23, 2024. Alauna ning hapon sa lugar na i-announce kan DZGB. Wish Ko Regalo Mo. Merry Christmas sa Indugabos. Hali sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Why don't You give love on Christmas Day. Oh, the man on the street. May nagkikimahira Kuya ni Mingeri, pwede hindi ka magkanta? Tabi nga niyang Mariang panahon ta. O yan po sa tuya na Wish Ko Regalo Mo, GCash number 0995-984-5151. Salamat po sa Rabax kay Ma'am Tet. Si Ma'am Tet, igwa po kiten children na pinag-sponsoran. Pinaagi po kay Angel ng Mustasa sa iyang information. Ma'am Tet, dyan sa Rabax. Good morning, Tabi. Igwa siya ki 10 children. Good morning, Ma'am Tet. Salamat ng Tabi sa Rabax. Wish ko ngayong Adviento. Yeah. Ang Adviento baga, kanini uning Advent. Pag-abot, tama? Pag-abot. Yeah. Sabi kan titulo ni Paring Ray, Wish ko ngayong Adviento. Maraming salamat po o Panginoon namin. Napakadakila mo, ikaw ay purihin. Wish ko po sa inyo kung inyong mamarapatin na maging masaya ang Paskong darating. Magandang araw po mga minamahal. Paghandaan po natin ang pagdating ng Mesiya. Ito'y sa pamamagitan ng pagkakaisa, pagmamahal sa nag-iisang dakilang may likha. Disyembre na kapatid, panahon na ng Adviento. Ating pasalamatan ang dakilang maestro. Mayroon siyang pasalubong na naibang regalo. Ito para sa lahat, ang pag-ibig niya'y buo. Sa panahon na ito, may mas pang minabuti niya na lahat ng tao ay magiging masaya. Walang nalulungkot, walang problema. Para sa kanya ay lumapit at tiyak ang pag-asa. Sa kanya ay ialay mga pasasalamat. Pagpupurit pagsamba, dakila siya sa lahat. Sa panahon ng Adviento, siya'y magliliwanag sa ating mga puso, isip at may galak. Ang ating panahon sa kanya'y ibinigay. Atin siyang luhuran, panalangin ialay. Ang paghingi ng tawad ay ating isabay. Pasalamat sa lahat sa kanyang mga bigay. O pasalamat sa lahat sa kanyang mga gabay. Sama-sama tayo sa loob ng simbahan upang buhay natin ay ating isabay. Sama-sama tayo sa loob ng simbahan upang buhay natin lalong pagharian ng banal na salita at mga kabutihang magagandang pangaral na ating kailangan. Mga panahon ang panahon ng Adviento ay may kasamang puyat, pero ang kasabay, kagalakan at tuwa, dahil nakakapiling ang ulirang anak ng kataas-taasan, ang dala ay habag. Atin siyang salubungin ng masaya't taimtim, na may pagpupuri sa mga panalangin. Kasabay iba-iba, magandang awitin na may maayos na mensahe o mga tagubilin.
Dalangin ko sa Diyos ang pagkakasundo, pagmamahalan, pagkakaisa ang bumalot sa puso. Maibsan na may maayos maibsan ang trahedya, walang dumanak na dugo. Wish ko ngayong Adbyento, wish ko ngayong Adbyento na sana'y ipagkaloob. Amen? Yes, Good morning, Paring Ray. Maray na agad tabi, padi. Kana, ay, bakit kaya mayroong ito? Nataigwa kiyarat ko na. Tagar may ako na. Nata ito. Madali lang po. Tagarigwa ko ano nga ni ito. Okay. Okay, sige po. Thank you, Paring Ray. Wish ko ngayong Adbyento. Yuman na nga, day. Ang wish ko pa di, magkaigwa ako ngunyan kirigalo pa din ako. So, kwan baga? So, gari naghikol-hikol. Naghikol-hikol. Alulunti. Alright. Alas 5:34 na sa Pilipinas. Salamat kay Miss Karen sa merinda pamahawan ngunyan. Happy birthday, Karen! I love you, Karen! May nag-text digdi. Ano si Karen? Nagbaba na? Ano? Di ko lamang na abrasa. Pero na si Karen, gari mga nasa 22 gayon, 21. Gari something, o 21, 20. Pera pa de si Karen mo yan. Gari mga 22 gayon, o 21. Araw kaya. Alright, 5:35. I-text na po ang mga birthday greetings. Papasadaan tayo pagkatapos kang headline si Paring Mar. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga tabang-tabay headlines ko niyan. Malacanang nagdistansya sa issue kan impeachment kontra kay Vice Presidente Sara Duterte. Senate President Jesus Escudero inabisuan ang mga kapwa senador na magligay sa pagkomento sa impeach VP Sara. Pagpapalawig sa termino ka mga barangay SNSK officials, nagiro na sa Kamara de Representantes. Pilipinas nakuhaan world record sa pagtatanom nin kawayan o bamboo. Wow, the best, adi. Tinawan kan Guinness World Record in award Wow. para sa sarabayan na pagtanom nin bamboo. Congratulations pa di kasabay ko yan. So, ganibo na rin daw na rapaday mo moy. Diba lamang Ano na ko, kasabay sa lista sa ito. ang sabi, sabay-sabay na pagtanom sa maniba-ibang lugar. Di ba? Maski na kita nagkasabay doon, nakatanom kitang bambok. Pero dito na. Di ba? The best. Buruhay na pati, buruhay na. Yes. Ayan. Oo. Pagtipid ko niya na selebrasyon kang Kapaskuhan, ipinag-order kang Kamara de Representantes sa gabos na departamento kay ni. Mantay ikaduang impeachment complaint versus VP Sara, isusumitir sa Kamara de Representantes ngunya na aldaw. Pero sa Armadas kang Pilipinas, siniguro ang proteksyon kay VP Sara Duterte sa suksesendang mandato. Dahil patapos ang laban kontra korupsyon, sigun man kay Presidente Bongbong Marcos Jr. Natanagpuuna siya. Mantang, Natanagpuuna siya. dagos daan laban. Paguna ko, di ba? Nagpuna kayo siya, pamati niya. Dahil tanang iya pagsaro-saroon. Oo, talaga. Oo. Di ba pala tapos ang laban sa korupsyon? Dahil patapos. Hindi, paguna ko, di pa, nagpuna pa lang siya, di ko aram Okay. Nangyari. Yung pagkangayang, sabi ka diba, yan ngayang impeachment, Oo. yan ngayon pag sierto kan accountability kan mga opisyal. Nagpuna pa lang siya, no? Oo. Di ko aram Oo. Mga kwartang gibo sa Pulimer, Oo. iluluwas na kan Bangko Sentral kan Pilipinas, Aha. pero sa mga lumang papel, pwede pa magyari gamiton. Ano nang pa rin sa 1,000? Dahil may iba ng denomination. Iba ng denomination? Iba ng denomination. Talaga? Tapos Ngayon, ano? nagbagat 1,000. Pero, dati nga ni Keto, dahil pwede pagtiklopon. Di Yeah. aralabaon sa mga wallet, aralampa sa bulsa. Ngayon, sinagot na, pwede nga tiklopon. Hindi mo tiplok ko na kunaan. Kasi kung tiplok mo baga, dahil man nagugunos. Dayman. Plastic, di ba? Inabil ka man. Oo. Alright? Philippine Navy, aminado na limitado sa eksperyensya sa underwater warfare. Sa pambira, masin makibadilan si Aram Kandagat.
Di ninda na-detect tulos ko niyan. So, Russian submarine? Na-detect ninda. Nag-surface, ibabaw. Ay, may barko pala niya. May submarine pala niya. Kalumino mo, sayaw na submarine. Ayan. Inako maninda na. Tungko Iyoy. lang pang gagamitan. Okay. Ako okay man. Akselin ko, pansin na pa di. Honest ang sa indang pagkako. Yan ang daan. Totoo yan. Talaga. Okay, kampanya kontra malnutrition, ipinag-order ng Presidente Bongbong Marcos Jr. At ang sabi man kan Department of Health, ang laban sa malnutrition dapat punan 1,000 days after na mamundag ang umboy. Aha. Alright, so far, Bibi, ang mga headlines ko niya na pagkaaga, sa South Korea, nagdeklara ng emergency, martial law. Nata. So, mga kontrobersya pagkakain. So, agum kainin ni Presidente na imbelto sa kontrobersya na nag-receive ni mga regalong bag. Tapos si Papa. So, may mga sa politika, Dominic Larar kasubago. Pero, binawi man tulos. Aha. At nagpasarso parlamento na dapat ng resolusyon Na? na dapat halion ang martial law. Martial law. Gari salamat. Nagsunod man masunod na siya. Aha. Pero ngunyan na aldaw, abangan ta ang pagtiripon kang gabinete dahil pala namadeklara kang pagtanggal. Ayan. Okay. Taduman ko ta sa martial law, bawal ang man aktibidad sa parlamento. Iyo man ang ano? Sabi kang presidente, magbaralik na ngaya kamong mga militar sa indong mga kampo. Oho. Alright, yan bibi, ang headlines, pinakalipot na martial law sa Kinaba. Ya, ayos. Ayos. Nakasurat sa istorya ni. Oho. Ang news base, pangaran ka sa tuyang pag-iriba dyan sa PYS Enterprises, Mr. and Mrs. Raul Maria Sacalyo, Oo. dyan sa Orosan, Legazpi City, basta radyo, PYS yan, 24/7 konektado kung maski na inglaw. Dini po si Mardila, good morning, happy birthday Karen, more Yes. life, prosperity, and happiness. Yes. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Taon-taon mga tugang dumansang haputa, pag-irestoryahan ta daw, anhapot, uni ang mag-react mo dyan na taon-taon da, sa anhapot. Seryoso daw mga tugang an Malacanang, lalo na si PBBM na desindang pakaisi sa impeachment, ni Sara. Or seryoso daw si PBBM sa tataramon niya, na di man niya kay po ng impeachment naan, magkaribok lamang niya kita kan, budang nga, sayang kang oras kaan. Seryoso daw ka ng presidente? Iyan ang pag-irit. Dawa na po. Dengo na mag-react ko yan. Tabata, habo kong marautan aganin daw. Habo ko tabing marautan aganin daw. Diyan na, dawa na kita sa 7:30 to 9. Diba? Or, sa mga makabayang black baga, binati ko sa, natangit na kikiaram ka sa muya. Ako daw yan. Drama daw yan. Totoo daw yan. Na mga pasirimbaga naan. Iyan ang totoo na. Come on, dapat magdaram, ha? Kamu dapat, ade ko na mag-react mo niyan, talanganin ta, tabing mari ang pagkapitan mo niyan. Baka marot ang pagpamahaw ta. Yan ang 7:30, ta nakapamahaw na po kita, ha? Duman sa 7:30 to 9, mga tugang sa programang Anhapot. Bako daw, strategy iyan. Sabi nga yung marengi ang pamahaw ko. Pero hinaluan muna naman. Ako niya na aga. Good morning, mga lolo, mga lola. Di ba? Oh. Inda ko nang abutan ta kay ako Kuya Neme, lingon mo 2025 Kuya Neme, ako may vibration ako na may dakulang mangyari sa Pilipinas. Ako sa iling ko sa iling ko may dakulang mangyari sa Pilipinas na pwedeng ikabasol kan iba. Di pwedeng ikabasol kan iba. Ha? Alright, ayan po ang mga headlines, text na po ang mga birthday greetings. Taon-taon papasadaan ta yan. Mga tugang mo niya na pag-aaga. 16 bago mag-alas 6. Si Ramon ang daradarang kwan ni Karen. Pakainom ko naman kayo ni Kuya Nemi na sokolate. Pakainom ko naman kay sokolate. Pag-inom didiki mga liquid na baka maulaan ta ining konsol. Mahalon ining konsulta. Baka ma-diskwento ta ini. Problema ta. Hindi kita naka-broadcast kayo ni magapon. Happy birthday, Karen Ala. Karen, good morning. VP, good morning, Tabi. Nini, may nagtitext digdi palan. May fan ka palan? Oo, happy birthday nga to. O niya,
Happy birthday nga to Miss Karen Ala. I love you. Oh. Una may saro pa, super friendly nga niya, Karen Ala. Happy birthday. Ay, salamat po. Yes. Iyo. O di, happy... Ay, pera ka na nangon yan tabi, Karen. 23 years old po, VP. 53? Pera? 23. 20. 23 anyos. Di, hain ka na. Ano pa ako sa mobile Ay, unit? hindi ka lamang naabrasa. Bata birthday mo ngun yan. Sure, ilan yan, VP? Ano? Ilang pa yan? Ayun manangan. Ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Di, may handa o ano? Yun na ini? Yan. Ayun na. Yun na pala na ini. O di, bahala naman sa mo si Boy mag-blowout yung pamahaw mo gayon. Ade? Sana lamang. Baka, araw na ni Boy, an? Duman kay, dadarang ka ni Boy duman sa Melg's Food House. Ulo ko niya, oh. Aram mo na Melg's Food House. Duman ka ni Boy pamamahawon kay hotdog, kay so, gulay. Dahil sa Marison niya da ako doon sabi. Wow, grabe. Grabe ang pamahawon nito. Marison, Marison? Tabing Mariam panahon ng tig. Okay, sige, go! Bueno, VP, sa dagdag niya tong baleta, dahil sa mga kaso ng suicide as in mga may problema sa mental health, mabilog na ang syudad in City Council for Mental Health para sa mga constituentes digdi sa syudad ng Legazpi. Aluyong ko na anapig, tatarampa. Ngayon pa sa namon dag. Natatandaan ko ano tinaram. Dapat nga ni May, natandaan mo ang sinabi ko? Na kung maging official kibanwa, saro sa priority ko ang mental health clinic. Sakadakul na talaga kang tao na medyo nariworok pa minsan ang isip. Yes, tinaram mo. Pwedeng ako ka ng primero na kliyente. Tan mga dangog kong bareta sa nasyonal, ang isip ko na, sabi kan mga gurang, nasisipukar. Naraut ang isip ko. Very good yan, kasi mang kaisipan yan. Basado pa na Adala ko na tabaka, naraut ko sa script mo po na. Sige, go. Basado pa na ni VP sa itiglaog na ordinansa ni Legazpi City Councilor Attorney Butch Lucila kan sangguni ang panglungsod kan Legazpi na magibunan ni City Council for Mental Health sa nasabing syudad. Sa entrevista kan DCGB News kay Councilor Lucila sa katuyan niya digdi, iyo ang tangaling mapo na ng reparon kan syudad, ang mental state kan mga tao, dahil sa mga nagpapaladakol ng individual na nagluluyaan buot sa mas malalang bagay, pipili na sa nang tapuson ang buhay o nagsusuicide na. Kaya nagbilog na mabilog kay ning Council for Mental Health ang syudad. Nga ni EVP na inidang council, umibunin mga aktibidades, training, sin advokasya para sa mga konstituente ani matabangan sinda sa paghampang kan mga kadifisilan sa buhay. Agad maipromoter ang dakulang importansya sa pag-ataman kan mental health. Oho. Tang na pag-araman VP kan DCGB News, agad naman palan ini kan City Health Office sa sangguniang panglungsod. Dapat tauan ng atensyon kan syudad mental health care system digdi sa Legazpi. Si Dr. Gomez baga may pig-create ka na gari mental health department dyan sa City Health Office. Pero dapat ang gibuhon ka na dyan sa council mag-create siya na suicide council. Roger, VP. Anti-suicide. Anti-suicide council. Di ba? Okay? VP, yan tabi-antag. Ulit siya nag-text niya, Sabi niya madali lang. Happy birthday kay Karen from SP Friends. SP? Yes po, sangguni ang panglungsod. Salamat so kasabay mo daw siya magkaon kay Ibos kasawapon? Yugo-yugon mo yan? Po. Ayos ka ma. Thank you so much po sa mga sangguni ang panglungsod fans ko, sa mga nagiging barkada ko dyan sa City Hall. Baka may gusto mag-speech? Sige daw. Okay, sige. Okay, VP. Nag-report with Boy, DCGB News. Thank you, Karen, sa report. Ay, alam mo, ako, saro yan sa mga naging discussions may kang panahon, kampigaapod na Candidates Forum, yan tabi na creation kang mental health. Dapat ko an sa tuya ng mga, kaya sa masunod na eleksyon, gusto ko yan isabay dapat sa agenda kan mga kandidato,
ang tungkol mga tugang sa mental health. Ay, lahat nga unalugod. Sana ko ang lugod so sa kuyang pigbabasang mga messages nindo. Dapat isabay iyan, mga tugang na concerns niya to, tungkol sa mental health ka sa tong mga kababayan. Madali lang, tabasaon ko lang, pa-reporton ko lang si Joshua, drain sa kuyang battery. Pagkatapos ng report ni Joshua, ang pagbasa, mga tugang kan mga mga birthday greetings nindo sa indong mga mahal sa buhay. Joshua, good morning, come in. Joshua? Hello? Joshua? Hello? Uni nga ni, may nag-textig di o. Good morning, Hen. Si Joshua, ano rin ang birthday? Lapuaso na? Yung nga ni o. Good morning, Sir Hen. Si Joshua po, no? Kailan ang birthday niya? Ano ang birthday mo? Lapuaso na? Talaga? Kan Hunyo? Sabi niya, hinihintay kong dumating ang kanyang kaarawan para mapasaya ko siya ng lubusan. Iba man talaga. Iba ka Kailangan pa naman. bang hintayin ang kaarawan? Ano? Kailangan pa bang hintayin ang kaarawan? Ay, wow! Saka araw-araw naman akong lubos na masaya. Wow! Huwag nang hintayin ang kaarawan. Pwede naman ngayon. Bigyan ng kasiyahan ng bawat tao, di ba? Masaya na ako araw-araw. Ayun. O sige, ihado. Dapat maging masaya ka. Yes. Paralukan ba kita na Jasmine Kaswapon? Ha? Paralukan ako ni Jasmine Kaswapon. Nata. Kalaguron na kita magama na duwa. Ang Jasmine ni, kung na sinang tao, linatos ko ang Kaswapon na. Kaya nag-uulok-ulok baga. Pwede man baga kaya. Parehas kitang mabuo. Pero nga ka mo mag-ama. Iyo. Sindaw nga niya ako na anggulo kami mag-ama ni Joshua. Parang ko na. Di ko na hinaputa. Baka kung alsam ko sa pababa Kaswapon di sa DCGB, napasala sa kansimbag dyan sa kuya. Kung sa kapugian halos gari di magbaya. Ade, Oho. sa height gari araw kaan. Mabuon pa. Sa kabuutan gari araw kaan. May nahiling siyang ibang anggulo eh. Tod, kumprontaron ko si Jasmine pag-abutig di. Hindi si Gigi. Kumprontaron ko, apoton ko daw kimara. Ano pa rin, Mar? Nasi nagan garo. Yung nga ni, siguro kami ni Diyos ba, nag-reflect sa iya. Jasmine, ini pa lang si Jasmine, maraot man ini mag-isip. May basis man talaga. Pag-una, kung mabuot na aki ini, ikaw man palang kisa ki mga medyo masalimuot. Okay, sige, go. Yes, Anong balita? anyway, DP, good morning sa mga paratabay, tigsiguro ni PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon dahil mga kapulisan digdi sa Bicol Region, iyo ang non-partisan, hearing man itigrayo ang mga ini sa anuman na posibilidad na ang mga kapulisan maka-impluensya sa kondukta kat eleksyon sa mga sunod na taon. Ang kasuguan, gabos na mga police personnel na may mga manungod, may mga relatives na madalagan sa anuman na posisyon sa 2025 election, iyo ang i-reassign sa ibang mga lugar. Digdita BPNR sa bilog na Bicol Region, nasa 141 police personnel na may mga kamag-anak, may mga manungod na nagdalagan sa anuman na klase na posisyon para sa 2025 election. Iyo ang nagpaka-reassign na sa ibang mga lugar. Ini bilang pagsunod sa prinsipyo ni non-partisanship susod sa record na itigiras ni Dizon. Digdi sa Albay, iguanin 25 personal ang na-reassign. Sa Camarines Norte, iguanin Siyam. Sa Camarines Sur, iguanin 54. Sa Catanduanes, iguanin 14. Sa Masbate, may 21. Sa Sorsogon, may 13. Sa Naga City Police, iguanin na 3. Asin iguamanin na reassign sa Regional Mobile Force Battalion. Total 141. Ini tangali ng masiguro na daisinda maka-influensya o makingani masiguro na dahil mag-create nin istorya ni na perception sa tao kasi na posibleng maka-influensya sa kondukta ni na eleksyon kung kaya padara ini sa ibang mga assignment tangali ng asinda makabaylo man duman kan sa indang trabaho.
Interest tanto susog sa naging pahayag sa DDP Henry ni Regional Director Brigadier General Titos, nasa sa presenting ini, nasa 80% preparado ang kapulisan sa Bilog na Bicol Region para sa paabot na eleksyon. Sigun sa iya, pag-abot sa personnel, pag-abot sa asset, kompleto na gabos ang sa indang preparasyon. Kung baga sigun sa iya, ang para na 20% na pinagprepara ninda itong pag-adal maninda sa kumbaga magiging dalagan kan eleksyon. So paggamit kay itong automated sorting machine o ACM as iba pang dapat nindang hilingon na kay puan pang ipreparar. Pero pag-abot sa mga personahes, 7,353 mga police personnel na i-deploy sa manlain na mga voting precinct sa manlain na lugar digdi sa Bicol Region para sa paabot na eleksyon. 346 na personnel ang nakatapos na na training bilang Board of Electoral Inspectors as in 126 na personnel ang nagsararon na sa seminar na ginaraman sa election-related incidents. Ready naman ang mga assets, mobility assets, communication assets, as in iba pa, investigation equipment, nakalatag naman inika na PNP, tuloy-tuloy ang pinagigibong inspeksyon checkpoint para madakop ang mga loose firearms o itong mga illegal na baril. Kaya so far, 80% preparado ang kapulisan sa Bilog na Bicol Region para siguruhon ang matariumpo as in ligtas na eleksyon sa 2025. Yan dito yung dagdag na istorya, Joshua Bino, DCTV. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas. Okay, sige. Happy birthday po kay Good Morning Henry. Magayon palan si Shara Leron. Ano? Nahiling ko sa Camp Olacan Sarong Aldao. Cute palan siya. Okay. Ako di ako makomenta po kung makakulog. Grabe nga marautan na galing. Good morning, Tabi. May ginadanda pong... talaga? Okay. Sige, take forward ko kay Jimmy, ha? Sige po. Sige po. Ikuan ko po, ikuan ko, Tabi, ha? I-verify ko, Tabi, ha? Happy birthday kay Karen from Ispe Friends. Kinakul ka nag-text kay Karen. Happy birthday po, Ma'am Karen. Good morning. Happy birthday kay Boss Art. Ay, alat ko na. Now, Birthday ko niya ni Boss Art. December 4. Garuyo pa diya. many more days. Boss Art, happy birthday. Time may fade. Happy birthday, Tabi, Boss Art Osia. Tabi, ang dati midigding Vice President for Personnel or Station Manager sa DCGB. Art Osia. At your image is Boss Art. Happy birthday, sabi po ni Manay Merly Caceres. Yan. It's Happy birthday po, Boss Art. You got Good morning from Pasay City. Yan, Good morning, Tabi. Ang integrated high school po Palancer, walang pondo sa volunteer teacher. Ang nagtuturo, tawara pang sweldo, pero igwaman da kapot na mowa ang nasabing nagtuturo. Maski honorarium, wala lamang. Ang aram ko po, nagahalat lang ki plantilla position sa kamako aki items. Day lamang natawanan ki confidential funds. Di man ang magkasabay sa confidential funds. Tauto, napigiriwala na sa... Tauto na baga, yun ang nakasentro niyang kan pasuruhay sa ang discussion ninda. Happy birthday, Ma'am Karen. I love you. Wish ko po sa iyo good health and long life. Okay. Okay na, wala na. Wala na. Sandali lang ha. Taba ka igwapa. Bayo ito. Sandali lang ha. Good morning, BPHen. Dapat tauan ito ondra bako sa na LGU pati sa probinsya at sa national na nag-rescue kay Mr. Serdenya. Iyo baga. Dapat pati sa national mai-report ito Itong nag-rescue manangga. Tama ka po dyan. Tungkol naman sa report ni Jimmy. Salamat po. Good morning. Happy birthday kay Teresa Pamplona Sugilyon from Manaya ng Baliti. Yan. Good morning, Tabi. Pakigreet kay Mary Ann Castillo. Happiest birthday today. Wishing her good health always, more years and blessings to come. Thank you po. Happy birthday.
Alright, wala na. Sige, baka igwadig di madali lang ha. Ma-break na kami ni Kuya Nems. Pasadahan ta ng mga tugang sub mga bareta. Ay, wala na. Baka sa kwadigwa, madali lang ha. Baka sa ibatang platform, Pero tabi, mas maray po kung mag-greet ka mo. Bossing Nonito Gaviria. Good morning, tabi sa imo. Bossing Nonito Gaviria. Ha? Alright, sige. Okay. Aha, baka igwapa nga ning data po nalilingawan. Okay. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday. Blanco, Bong Blanco, good morning daw tabi sa mga taga San Roque, Legazpi. Good morning man sa mga, sabi ni Mariza Andes, good morning daw. Benjamin Hili, good morning. Kahapon siya kahapon punta siya sa SP and she smiles to me and tell niya ika si Benji, namidbidan niya ako, means pogi talaga ako. Gayunon pala sa personal. Again, happy birthday to her and read my pa-shout out. Yan, okay. Thank you, amigo. Benji, Dapugi. Happy birthday kay Miss Karen from Benji Dapugi, City Resources Office. Alright. John Quinto, maray na aga sa Gabos. Happy birthday kay Miss Karen Ala. Aurelia Orense. Kuya Henry from Legazpi, good morning daw. Teresa Madrigalihos. Pakibati po happy birthday si Kathleen Banya sa December 4. Maraming salamat po. Bigalang and to everyone, good morning daw. Rosemary Abion. Good morning, Tabi. Alright, sige. Good morning daw sa buong barangay Biyong Tiwi Albay, nakaantabay. Okay. Meron pa? Sandali lang ha. Maugmahon si Miss Kari na kauron. Happy birthday kay Maria Cristi Imperiali. More birthdays to come. Alright. Good morning kay Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Rachel Capili Asejo, Korea Rilobit, Ma'am Amada Esplana, Vilma Marquez. Yan. Good morning kay amigong Monti dyan sa Budget Office. Morning po, pakipukaw si Papsi Mustar dyan sa Bangkiruan, Legazpi. Okay, ang mga bareta po, masunod na. Makalipas lang kan mga patalastas. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Si PM Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang tao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga Pulanggenyo. Si PM Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa tungbanwa. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa Pulangi na banwaan ta. Gabos na Pulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga paraoma. Pasalud na programa para sa gabos
Serbisyong imperial, probitas at mga boss. Si Fem, ang kasulugta sa pag-uswag kang sa kong banwa. Si Fem, mura ng iba. Serbisyong imperial, malalauman ta. Si Fem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong imperial, termina niya tong malalaoma. Si Fem Imperial na pagdabaan kulangi. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada, Aksyon Barangay kontra dengue. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa 1 linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga alulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Isang paalala mula sa inyong DOA. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang sabador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, 10:00 hanggang 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Kito, liglig sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan,
kasagutan. Maski wala sa pwesto nagtatabang, Kito Salcedo ko anyaran. Kada ko lang naginibuhan sa atong kasurog, basta sa pag-asenso may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Always number one, always DCGB, alas 6:11. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, ngunyan pong aldaw na Miyerkules, December 4, 2024. Retired APSIMO Chief Dr. Cedric Daep nanumpa bilang bagong Provincial Administrator kan Albay. Dosing Commissioned Officer hali sa Davao City Police Office na ibalyos nin destino sa PRO5. Sa lado nasyonal, Malacanang nagdistansya sa isyo kan impeachment kontra kay Vice Presidente Sara Duterte. Pagpapaliwanag sa termino kan o pagpapalawig sa termino kan mga barangay as in SK officials naghiro sa Kamara de Representantes. Sa ibang nasyon, China, ikinadagit ang pagtaon ng tabang militar kan US sa Taiwan. Business News, paggroso kan mga konsumidores para sa Noche Buena, pigalauman sarong simana bago magpasko. Health News, mga PWDs dapat magkaigwanin informed decisions manungod sa sendang salod sigon sa WHO. Detalles, mga tugang kan mga bareta sa lado lokal na numpa bilang bagong Provincial Administrator kan Gobyerno Provincial kan Albay, si retired APSIMO Chief Dr. Cedric Daep. Pinanginutan ni Provincial Human Resource Management Office OIC Grace Magdamit ang pagsumpa sa panibagong administrator matapos mapili ni Acting Governor Glenda Ong Bungao. Tulos man na naghampang sa mga miyembro kan sanggo ni ang panlalawigan kan Albay si Daep
kasabay kang regular na sesyon asin na pag-ururunan ang mga kwalifikasyon kay ni mantang tulos man na nag-aprobar o pig-aprobaran ang sayang appointment sa entrevista kan DCGB News kay Daep. Sayang sinabi na magpapadagos ang sayang pagbusol kang resiliency asin sustainable development na parte kan sayang objeto bilang bagong provincial administrator kan Albay. Midbid si Daep bilang salong eksperto sa disaster risk reduction and management asin nagbilog kan kainot-inoting disaster Risk Reduction and Management Office sa Pilipinas. Ang Provincial Disaster Management Office sa Balbay kan taon 1995 nangunyan midbid bilang apod na APSEMO. Namidbidan man ang opisyal sa iyang nakabuluhan na ambag pag-abot sa disaster response, climate change adaptation asin governance reform sa probinsya kan Albay. Nasa 12 na commissioned officers hali sa Davao City Police Office ang naibalyo sa Philippine National Police Regional Office 5 sa entrevista kan DCGB News kay PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon. Sayang sinabi na ang bagong miyembro kan pulisya sa rehiyon ang ibubugtak sa malalain na opisina base sa expertise focusing on investigation, intelligence asin operational duties. Inot nang nagbutwa ang report na may 65 na police officials asin non-commissioned officers hali sa Davao City Police Office ang narelieve sa saindang pwesto asin ipinag-reassign sa Luzon matapos ang espekulasyon na nagakaigwanin reassignment sa tahaw kan ongoing political tensions. Sa ibong kay ni piglino ni Dizon na dai man nakabugtak sa dokumentos kan PNP ang rason kan ipinapaotob na reassignment sa mga pulis. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal, inutunta po ang report ni Jomar Bien hali po dyan sa Luan. Cosmic Christmas Wonderland sa Tabaco City, pinailaw na kaso Bangi. Uya po ang report. Pinailaw na kasubanggi ang Cosmic Christmas Wonderland digdi sa siyudad kan Tabaco. Ang nasabing okasyon ay natindiran ni Mayor Crisel Agman, pati naman kan iba pang mga opisyalis kan lokal na gobyerno kan Tabaco City. Inatindiran man inining kadakol-dakol na tao na nakapano sa kabilugan kan City Terrace asin City Plaza na nagabang para sa pagpailaw kan Cosmic Christmas Village o Wonderland sa nasabing syudad. Pasado alas 7 kan pailaw na ini matapos kan blessing ni o sinundan kan blessing kan Kura Paroko kan San Juan Bautista Paris di sa siyudad kan Tabaco. Gata Cosmic Christmas ang tema, unian paliwanag ni Mayor Crisel Agman. Who created all of this? And it is the one true God that connects us all. The vastness of the universe is as vast as His love. And the limitless, limitless dimensions that surrounds us, ganyan din po si Cristo. No? Hindi natin po pwedeng sabihin na ito lang ang kanyang kakayanan. And we're sure that this Christmas is a reminder for all of us to just look into the stars. Just like as the three wise men looked at the stars and followed it as their guide to Bethlehem and to Christ. So may we look at the stars and follow Christ's true love for all of us. Si Mayor Crisel Agman matapos ang pagpailaw kang Cosmic Christmas Wonderland digdi sa City Plaza, sinundan ini kan mas 5 minutos na fireworks. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal, Libon PNP Chief, bago na naman. Jimmy, nasalita sa report. Bago na naman ang Chief of Police kan Libon PNP gikan kay dating Police Major Nathaniel San Buenaventura ngunyan nasa liderato na ni Police Major Jonathan Apil. Nasa schooling ngunyan, so dating hepe kung kaya nagsalida ngunyan si Police Major Apil kung saan kaso hapon nagkortesiya na ini sa Sangguniang Bayan asin kay Libon Mayor Das Maronilla matapos na install ang sa iyang pagiging pamayo
kan libon na PNP. Dahil manin masyadong ipinag-atang na trabaho as in responsibilidad ng mga lokal na opisyalis kan libon kung saan konsiderado ng matrangkilo an banwaan bakuarog kan inot na aktibo pa an conception group na talagang tagilidan pa si Ordin Digdi alagad sa ngunyan solamente ang hagad lalo na Mayor Das Maronilla mantiniron sana ang presenting estado kan banwa asin mantiniron an police visibility sa kapalibutan. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Headline, kan bareta ni Alar Mario, issue sa Piñaranda Park, binuhay, kan sangguniang panlalawigan. Uya po ang report. Iraray na nagka-interes ang sanggunian panlalawigan sa issue kan Piñaranda Park rehabilitation pagkatapos na-discover kan bagyong Pipito na inulag ng entero kan kontraktor ang bilog na struktura kan Piñaranda Park. Sigon kay board member Attorney Melissa Bades Armedilla, nag-ani inin iba-ibang reaksyon sa publiko kung inarali o kan inarali ang kunal antisipasyon sa bagyo. Kaya kasudma inimbitaran ang mga department concerned sa Kapitolyo. Nagluwa sa Ororon na kulang talaga ng koordinasyon ng DPWH 2D sa gobyerno provinsyal. Sa mga kulang kaini, iyo ang MOA na kaipuhan ang resolusyon kan sanggunian na panlalawigan. Iyo ini ang pigin sister kaito kan sanggunian na pignigaran ni dating DPDO Officer Yob Onrobia, Engineer Onrobia, dahil na daw kaipuhan ang MOA dahil hali ini sa gobyerno national ang budget. Alagad nagluwas na kaipuhan mangyari ini pagabot sa turnover dahil sa diri kang probinsya ang lote sa probinsya ang acceptance as in may responsibilidad pagabot sa MOA. Sinabi man ni board member Isyam Ismael na nakaoron niya si District Engineer Warren Asotia kan DPWH today dahil man sa checklist na itinausainda kan probinsya sa mga requirements ang resolusyon kan sangguniang panlawigan. Kaya naging komplikado ang issue. Giraray ining pagurunan sa mga masunod na aldaw sa Committee on Public Works level para maplansya ang posibleng magbutwang mga problema pa sa mga masunod na aldawing kaso magpadagos na o kaya maamana ang Piñaranda Park Rehabilitation. Alarmario, DCGB. Mientras tanto, Legazpi City Tourism Office hagad ang tabang kan lokal na gobyerno kan Legazpi sa pangangaipo kan opisina para mai-promote ang turismo sa syudad ng Legazpi. Uya pang report kay Karen Ala. Makusog na nag-apilar ang City Tourism Office nin tabang sa syudad para mapakusog ang turismo kan Legazpi dangan masupisyaran ang mga pangangaipo kan opisina nganing maipromoter nin magayon ang turismo kan syudad. Ini makalihis kan tauhan do ni City Tourism in charge Ricky Duterte ang presenteng mga kinakampang na problema kan sa iyang opisina atubang mismo kan mga konsehal kan sangguniang panglungsod kan Legazpi. Pinarawan do ni Duterte ang pangaipo kan opisina sa dagdag na tao na may kakayanan sa marketing ani lalong pakusugon sa paagi kaini ang lado kan turismo kan syudad kung saan dapat igwa lamang nin mga matibay dangan sa diring videographer asin camera ang nasabing opisina antang inapilar man ni Duterte na ma-improve lalo ang kalidad kan pag-akomodar sa mga turistang nagbibirisita sa syudad asin ang masuportaran lalo ang pinakadakulang festividad kan syudad kayo ang Ibalong Festival. Karen Ala, DCGB News. Mientras tanto, Joshua Bino may dagdag man na report. Duwang resolusyon ang inapurbahan kan sangguniang bayan kan Daraga Albay sa sesyon regular kasuodla na minahagad ni na financial assistance para matuwangan sinda sa pagtakondusin ni na mga pakawat
partikular naman basketball at iba pang mga sports events. Ang resolution ini parehong ipig-sponsor ni SK Federation na President ex officio Councilor Sofia Lane Baldo. Inot na resolution. Sa rong resolution na mina-request nin funding assistance na minakantidad 23,807,000 pasiring ining resolution kay Honorable Richard Bachman, ang chairman kan Philippine Sports Commission Manila, para ipinance ang pagbakal nin mga sports equipment as in i-shoulder kini ang mga expenses para sa Ako Bicol Cup 2025 Inter-Province Basketball Tournament. Sa pang resolution na ipinasar kini sa Sangguniang Bayan, ining resolution naman mina-request giraray ni na pondo asistensya sa amount na 2,300,000 pasiring mangyari ini kay Honorable Richard Bachman, ang chairman kan Philippine Sports Commission, para naman na ipinance kini na pagbakal ng mga sports equipment sa munisipyo kan Daraga Albay. Inayunan man na duwang resolution ini kan mga pag-iri mga konsyal dagos inay inaprobaran kung kaya ang resolution isusumiter man sa opisina ni Richard Bachman, chairman kan Philippine Sports Commission. Dagdag na Bareta, Joshua Bino, DCG. Oras Pilipinas, alas 6:25 po nin pagkaaga. Bareta sa Lado Nacional, nakalipas lang kay GB News Express. GB News Express. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Siyudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabo si J. Pili. Para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, handang magserbi.
Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Mga tugang, si former Congressman Christopher Quito Co. Mga kahimanwa, ang Pasko, bako lang manungod sa mga regalo o dekorasyon. Ang Pasko, pagirumdum ng pagkamuot, pagkasararo, asin, pag-asa. Ipagrukyaw niya to ang pagkaminaorotan. Bako lang para sa satong pamilya, kundi para sa lambang sarap sa satuyang komunidad. Mabot ko na maging maugma, natuninong, asin pano ning pag-asa ang sa indong Pasko, asin bagong taon. Kito, liglig sa puso ko. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Maugmang iprinipresentar kan Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DZGB. An Exciting Bicol Pastores 2024. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2024 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2024. Kumpuesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa edang abilidad sa pagbayle asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang third placer makakaresibe ning 75,000 pesos. Second placer 100,000 pesos. Asin ang champion manggagana ning 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in Street Dance 10,000 pesos. Best in Costume 10,000 pesos. As in Best in Musicality 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2024 live sa
DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, as in Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 12, alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir as in mag-ugma sa exciting Bicol Pastores 2024. Maugmang Pasko sa Indogabos. Hale sa Department of Tourism as in DCGB. Always number one. Always at your service. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. Minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede po natin gawin sa ating kapwa Pilipino, gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bongo, patuloy na magsiserbisyo sa inyong lahat dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. Vice ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa ireramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet Ala King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. GB News Express. GB News Express. Mga tugang pigtaong kwenta kan Malacanang sa Kamara de Representantes kon aksyonan o dae ang sinangat na impeachment complaint kontra kay Vice Presidente Sara Duterte. Inang pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin sa ambush interview sa palasyo. May kinaraman sa isyu laban sa Vice Presidente. Sinabi niyang kapabayaan o kaya sinabi niya na pabayaan sana ang proseso kan Kamara kung ano ang gigibuhon sa isinumiter na reklamo dahil nagtaram na si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na dahil susuportahan ang anuman na pagbalo nin impeachment. Kinaman doon kan Secretary na nakakaulang sana ini lalo na tadakol na mga dapat gibuhon sa gobyerno kaya dapat inuton ang interes kan mga namanuaan. Inutang ipinahayag kan opisyal na daing basbas kan Malacanang ang pagsumiter nin impeachment complaint kontra kay VP Sara. Sinabi ni Bersamin na dahil sindang kinaraman digdi kasi dahil sinda mainganyar kay ni dahil mas dakol na bagay ang dapat gibuhon para sa paggusulong kang nasyon sa kaysa impeachment. Pipalikay ni Senate President Francis Escudero ang kapanya senador sa pagpapaluwasin komento kasunod kan pagsumiter nin impeachment complaint kontra kay Vice President Sara Duterte sa House of Representatives. Sigon kay Escudero, ang pagsumiter asin pag-endorso nin impeachment complaint sa Kamara kontra kay VP Sara puon pa sana kan prosesong nakapalaman sa konstitusyon para masiguro ang accountability kan mga haralangkan opisyal kan gobyerno. Sigon sa pahayag ni Escudero, in light of this development, I reiterate my call to my colleagues in the Senate to refrain from making any public comments or statements regarding the allegations in the complaints article of impeachment. Sinabi niyang kung apo doon ang Senado na mag-aktuar bilang impeachment court, ano man na perception o biases o prejudgment magkakapektar bako sana sa integridad kan impeachment trial kundi sa tiwala kan publiko sa Senado bilang sarong institusyon. Maski nangani pirming piglaladawan ang sarong political exercise ang impeachment, pero sinabi ni Escudero na importante para sa miyembro kan Senado na mantineron ang daing pigikilingan asin pangingababawon ang pagiging patas. A pesar kay ini, sinabi pa kan Senate President na dahil man dapat makaapekto ang impeachment process sa saindang trabaho sa lehislatura. Inaprobaran kan House Committee on Local Government ang propwestong pagpapalawig sa termino kan mga elected official kan barangay asin sangguni ang kabataan o SK sa 6 na taon gikan sa presenteng 3 taon. Sigon sa propwesto, 6 na taon ang termino mapuon asin matapos sa Mayo 2029.
barangay asin iske election. Ang termino kan mga gana sa eleksyon na ini mapuon sa Hulyo 13, 2029. Sa irarom kang bill, daing elected barangay officials na pwedeng magsirbinin sobra sa duwang magkasunod na termino. Ang pagdimiter o pag-resign sa pwesto dahil pwedeng gamiton para makadalagan sa panibagong termino. Ang ilihidong SK officials dahil pwedeng magsirbinin sobra sa rong termino. Ang presenting barangay asin SK officials na nanggana kan Oktubre 2023 matinir sa pwesto sagod sa makatukaw ang mga manggagana sa Mayo 2029 na eleksyon. Mantang ang ilihidong barangay officials na sa ikaduwa asin ikatulong magkasunod na termino dahil na pwedeng magkandidato sa presente nindang pwesto sa Mayo 2029 na eleksyon. Nakamtan kan Department of Science and Technology ang Guinness World Record para sa pinakadakol na numero nin mga tawo na sabay-sabay na nagtanom nin kawayan o bambo sa iba-ibang lokasyon. Sa kabilugan na 2,305 na katawo ang nagpartisipar sa pagtanom bilang partikan kawayanihan Circular Economy Movement. Kinumpirmar ini kan adjudicator kan Guinness World Record na si Miss Sonia Oshiriguchi kan Nobyembre 28. Nakipagtabangan man ang DOST kay Bukidnon 1st District Representative Jose Manuel Alba asin 84 pang mga local government unit, national government agencies, pribadong sektor asin iba pang miyembro kan Kongreso para digdi parte kang inisyatiba kan mautan kan DOST na palawigon ang kaaraman sa potensyal kan kawayan sa satuyang nasyon. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan. Masunod, makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok ta na ini tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos, abogado kang gabos basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon, Kong Jill, siya si Kong Jill, siya si Kong Jill Bongalon. Pirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Pirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Pirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Pirit na, ilabas mo. Ang San Miguel Philippines, sarap laging kasama. Drink responsibly. Pasko na! Ilabas! Buksan na ang San Miguel Pale Pilsen at mag-beer call! Drink responsibly. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar.
Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. GB News Express. GB News Express. Mga tugang bakusa ng duwa o kaya saro, bakong duwa kundi tulong beses na nabugtak sa alanganon ang buhay ni Senador Bongo. Ini pagkatapos na makaiwas ang senador sa posibleng kagadanon na may kinaraman sa sarong aksidente na madali nakuta ng sumalpok sa sarong windmill farm sa probinsya kang Rizal. Ang pinagsakayan kaning helicopter kan uminaging aldaw, lalo na kasuhapon. Base sa informasyon hali sa lokal na gobyerno kan Pililia Rizal, halos nag-zero visibility ang lugar. Kaya napilitan ang grupo kainin na mag-emergency landing sa sinabi ng banwaan. Pasiring sa naan senador sa Laguna, asin Batangas para magatod din tabang sa mga nagitios naman. Kailan kaini? Nakipag-video call na sa naan sinabi ng persona para magpaluwas ng mensahe sa mga nasa event sa sinabi ng probinsya. Pero sa kagustuhan na makapag-atender mangyari sa pagtiripon kan mga kaubinisan sa Batangas, dahil nagduang isip na magpasiring manggiraray sa sinabi ng lugar. Sigon kay Senador Bongo, dahil baling mabugtak sa alanganon ang buhay, asin basta sana makahatod nin paagi sa serbisyo sa mga nangangaipo. Dagdag pa kan senador na masalangkaw ang tsansa niyang atakihon sa puso kung siya nakatukaw sana sa laog kang diirko na opisina imbes na tumabang sa mga nangangaipo. Bareta sa Lado Nacional, kaya sa luwas kan Pilipinas, ikinadagit kan China pagtaunin military aid kan US sa Taiwan. Sigon sa sigon sa Minister of Foreign Affairs kan China, ang pagtao kang Estados Unidos nin tabang militar sa Taiwan sarong sala na sinyales sa pagiging independyente kan Taiwan. Tendang siniguro na makusog na babantayan kanasabing aktibidad o anasabing aktibidad at sinsinda magibonin matinding lakdang para mamantinir ang integridad kan Taiwan. Magigirumduman na nagbisita sa Hawaii si Taiwanese President Lai Ching-te kung sain kasabay kainin ang pag-aprobar kan US State Department nin 385 milyon na pagbakalin mga armas sa Taiwan. May bahandigdi ang spare parts asin suporta sa F-16 jets asin radar sa Taiwan. Mantang enot kaini pinagkonsiderar kan China na parte man giraray ninda ang Taiwan. Business News. Maski naglaog na ang Disyembre sa ultimong weekend bago magpasko, ang pinaggalaoman na paggroso kan mga konsumidores para sa paghanda sa Noche Buena. Ini dahil sa iba-iba pang dahil ang iba dahil pang 13th month pay, mantang ang iba naman naghahalat nin dugang na bonus para may pambakal nin paghanda. Sigon kay Steven Kua, Executive Director kan Philippine Amalgamated Supermarket Association, na last minute na maruso kan mga konsumidores kasang kan paghanda sa Noche Buena dahil ang ipambakal sa mga ini yung natatada matapos magbakalin pang regalo asin pampasalubong. Sinabi man ni Secretary Chris Roque kan Department of Trade and Industry o DTI na talagang ugali na
an Pinoy o may ugali ng Pinoy na maghanda maski diit sa Pasko kung kaya pigatagamahan talaga nindainin budget para ipambakalin Noche Buena. Dagdag pa niya na may nagkapirang items na nagitaas sa presyo matang ang iba man mantinido pa ang presyo. Health News, mga tugang kasabay si News Director Mar de la Cruz. Mga PWD dapat daw na magkaigwanin informed decision manungod sa sendang salud sigon sa World Health Organization. O Japan Report. Good morning, Paring Mat. Good morning, BP. Dapat natawan ng oportunidad ang mga persons with disabilities na magkaigwanin informed decisions may kinaraman sa sendang sadiring salud. Ilan makusog na pahayag ang mga health experts sa kinaban sigon sa World Health Organization o WHO na mga persons with disabilities may diretso para sa full participation sa desisyon na nakakapekto sa saindang buhay. Ang aktibong pag-imbwelto sa sainda, importanteng marahay sa pagkrear ng mas inklusibo na health services asin baskog na pagkataman asin mas patas na komunidad. Itinagdagbagan na ahensya na ang persons with disabilities minakumpuesto ng 16% kan global population alagad na kulusindang pinaghampang na bagay na nakakaulang sa patas na access sa essential health services asin sa oportunidad na maabot ang pinakalangkaw na level nin pangataman sa salud na sarong basic human rights. Kasud ma Disyembre 3, pagsilibang ng kinabanan International Day of Persons with Disabilities na pigpromoter ng United Nations poon pa ka 1992 kada Disyembre 3 kan taon. Health News from Newsbase Mardila, Jai Jiba. Mga tugang Pag-asa DOST kasabay si Melvin Almuela sa Kamugtakan, Kampanahon. Sa mga napet sa Disyembre 4, 2024, sa aldaw ning Miyerkules ning pagkaaga, ininang sa tuyang lita sapit sa kamugtakang kang sa tuyang panahon, shear line o yung salubungang kang doros kang amihan sa kanang easterly sa nakapekta sa eastern section ng norte kang Luzon, mantang northeast monsoon o paros kang amihan naman ang nakapekta sa pinakapuro kang norte kang Luzon, digdis sa Kapikulan, makaka-experiensya ning bahagya mo panganoron sagkot sa panganoron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga pag-uran o pagkikilat, pagdagoldol, dulot ka mga localized thunderstorm. Ang paros ay maluya sagkot sa moderato na hadis sa sirangan sagkot norte sirangan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kapikulan magiging banayan sagkot sa moderato ang pag-ukol. Tinatayang agwat ning temperatura pigilauman poon 25 sagkod 32 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang at yan na alas 5:53 ning pagkaga. Isin masulnop at yan na alas 5:17 ning pagkahapon. Philippine Standard Time alas 5:26 ning pagkaga. Ini si Melvin Almohela reporting live halidigdi sa DOST Pag-asa Legazpi. Mga tugang iyan pang detalyes kan mga darakulang bareta, sinurat po sa Newsbase ni the News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyaran, as in Angel Mustaza, siring man ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwa. Ito po ang GB News Express, GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service.
Mga kababayan kong Ligaspeño, ini po si dating City Councilor Alan Ranyola. Kumusta po kamo? Ako, naglalaom na kamo, nasa marhay na kamugtakan. Maugma ang pag-iiribahan bilang paghahanda sa pagsabat sa dakulang selebrasyon ng Pasko asin bagong taon. Sa panahon na ini, tinatakwan niya to ng pag-omaw ang satuyang tagapagligtas na si Kristo Jesus. Ang sa iyang pag-abot, dara ang mensahe ni pagkamuot sa kinakban. Ang pagkamuot na ini, mapasatuya man lugod, kasabay ang pagmaot na maihiras sa lambang miyembro kang pamilya asin kapwa. Agadon man niya to sa mahal na Diyos na ang gabos, ligtas sa pagtama ng anuman na kalamidad. Kasabay ang paglaong na magkaigwa ng katuninungan ang bilog na kinakban. Sa Paskong ini, asin sa masunod na mga taon, kita man lugod, magkasararo, asin mag-iribahan para sa progresibong Legazpi. Merry Christmas, asin mapasatuya man lugod ang matuninong na bagong taon. Ini po si dating City Councilor Alan Ranyola, dara ang serbisyong garantisado. People making lists, buying special gifts. Wish ko, regalo mo sa Radyo DZGB. Sa Giraray, sabay-sabay niya to na ipamati sa mga kaakian na kapos sa pagkabuhay ang tunay na espiritu kan Pasko sa paagi kan pagsimbag sa mga gusto nindang regalo. Tawan niya to Giraray nin kaugmahan ang mga aki na masunod ang sa indang kahagadan sa paagi kan Wish Ko, regalo mo sa kantidad na 500 pesos. Ang sa tuyang mga beneficiaries na giedad din 5 hasta 8 anyos, residentes kan Legazpi Asinalbay. Sarap sa ng aki, kada pamilya ang aakomodaron. Sa mga interesado na sponsor sa wishes kan mga aki, magbisita sa DZGB or mag-text sa mga reporters as in announcers kan DZGB o ipadala sa GCash number 0995-984-5151. Kaya ngunya na Pasko, share your blessings sa mga aki na nangangaipo. Ang Wish Ko, regalo mo, gigibuhon sa Disyembre 23, 2024. Alauna ning hapon sa lugar na i-announce kan DZGB. Wish Ko, regalo mo. Merry Christmas sa Indogabos. Hali sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, the man. Nagdadangog ka mo kay Henry Maceda. Thank you, ang boy. lalaking hindi inuumaga. Thank you. Alright, para po naman sa latest na sponsors, kasatuya na Wish Ko, regalo mo. Salamat po sa Rabax, no? Sa paagi ni Ma'am Tet, may sponsor po sinda na good for 10 children, no? Para po sa 10 na mga aki sa Wish Ko, regalo mo. Pig-message po kaso hapon ni Ma'am Tet si Angel, no? Kaya ang kantidad po is additional na 5,000 pesos. Kaso hapon may additional kita, no? Yung kay sorry po, yung kaya kay Shara sa record, baka taon-taon ano, pag-abot ni Shara, tabi para sa basta ang latest tabi ng mga sponsors, no? Kay Dr. Chris Gianan, Daddy's Angel Medical and Diabetes Clinic, 5,000, good for 10 children. Sa San Francisco Ginobatan Albay, tabi 1,000 pesos, good for 2 children. Dr. Eve Grulio, 2,000, good for 4 children. Engineer Ed Luna and Dr. Alan Lucanyas, 3,000, good for 6 children. By Porfic apo kita sa Aquawell, 1,000, good for 2 children. Garland's Eatery, 1,500, good for 3 children. Salamat tabi Pading Benny. At saka kay amigong Glenn, no? Sayan and Riolo family, tabi good for 5 children, 2,500. Kay Ate Meli na habo nang magpakumpleto kan sa iyang pangaran, 2,000 pesos, tabi good for 4 children. Engineer Merly Gaspi, 9,000, good for 18 children. Ay, sorry, engineer. Sorry, pasensya na amigo. De pala, nutantad. De pala kayo si engineer nagpa-mention, may lang pangyari sa Mauraro. Sorry, amigo, tabi. Yan,
Pagkapulga sa ko ni Engineer Merkay ni, off there mo nga tabi ako. Anyway, sige tabi. Pasensya na tabi, migo. 18,000, good for 18 children. Tapos, latest po, Surabax, tabi, 5,000, good for 10 children. As of now, igaw kita ki 30, tama ba? 32,000 pesos, no? Pero ang aki po na may sponsor ngunyan is only good for nasa 64 children pa sana. Ang initial target po is 200 children, indigent children, hanggang 300. Pero kang last year nga ni, uminabot kita ka ang 1,000 pesos. Pero ini muna ni initial target So kaya talang muna. So mga pag-iriba mi, nagupo na po ngunya na mag-scout diyan sa mga barangay, tabi, para hilingon ang mga kapo sa pagkabuhay na mga aki, no? So nagpapadara po digdiki mga wish list, tabi. Yan po, subject for validation po yan. Lumanon yan kan sa tuyang mga pag-iriba. Bura sa mga nag-text tabi, irilingon yan kung talagang, talagang mga, medyo kapo sa pagkabuhay na mga aki po yan na sendo po na mga pwedeng mataonan ng premyo. Ang kada sarong aki, tabi ang wish, na gusto ning wish list, tabi, mataonin wish list, good for 500 pesos, no? Ang sa na pong wish, dapat ay magsubra sa 500 pesos. Pero kung igwa ki mag-sponsor na ngaya, o ngayang aki ngaya, ang wish na ngaya good for 1,000, whatever, pwede po yan, ha? Depende po sa gustong mag-sponsor. Pero ang minimum tabi na amount is 500 pesos lang per child. Iyo po. Tapos saro na aki, mga tugang kada sarong pamilya. Talita po kaya na buong magturugang matawan. At lamang sa sarong pamilya, may mapaog magitatabi na sarong aki na medyo kapo sa pagkabuhay. Iyo po. So mga gusto tabi na mag-sponsor, as of now, 64 pa lang ang aki ta. So kung ma-initial target kita na 200, medyo harayo pa po kita. Dahil pa kita nakaka 50%. Sana baka lamang ngunyan aldaw, kung 64 ini, makumpleto tapo so additional na so 100, no? Ngunyan pa pong aldaw. Tabi, kaya igwa kita kay punta pagkipera pa 30, mga 36 to complete the 100 children. Okay? Tabi, magapod lang po sa DCGB o mag-text na mo yung mga pag-iriba kay Paring Mar, kay Pio, mga reporters, tabi, kay Jenny, kay Angel, boda sa iba pang mga pag-iriba midigdi. Kung kamo tabi may gustong i-share na na sponsorship, maski saro okay lang po yan, 500 pesos o welcome na welcome po yan, ha? Pero sila man po makakadigdi o makakonect sa Muya para i-pick up, pwede po namong pick upon ang sa tabi na cash donations, sponsorship. Ang ma-pick up po kayan si Saraboy, buda si Ate Mariel sa mobile, tabi, pwede po nindong ihatod sa DCGB or so dahil po makakadigdi, sumahatod po sa DCGB ng mga bandang alas 10 hanggang alas 6 po kamo, 10 a.m. to 6 p.m. po. Bukas po ang samoyang opisina. Hanapon po nito si Shirley, dyan po sa opisina. Iga po iyan ki acknowledgement receipt, no? Sa office po kan DCGB. Yan, tabi. So mga day man po makakadigdi o gusto lang mag-automatic na mag-share, andyan mo yung pong GCash number para sa wish ko regalo mo, 0995-984-5151. Okay? Yan tabi ang sa tuyang GCash number. Now, speaking of Catanduanes Relief Distribution, ngunyan po, kahuron mi na so saro duman na parokya, nagpatabang kami mag-identified sa mga tawo, daday pa talaga natatawanan. Duman po kita mga tugang initial tentative po ini, duman kita sa Karamuran, Catanduanes, no? Tamay kahuron tabi kami duman na mga kura paroko buda tabi mga kababayan ta, mga tugang na iyo tabi an makatabang sa tao sa pag-identify, no? Nakolekta baga duman sa Daramayan, duman sa Catanduanes Relief Operation, 237,000 pesos. 237,350. Ngunyan may contact naman po kita duman sa Virac, Catanduanes na pwede tang makaunan kan mga construction materials, no? Tantod mag-uuron po kami
Dumanta na ko anon sa mga yero, so kabilya, o ano man na sa mga kuko, o kung ano na construction materials, tapig pa, nagpatawang po kami mag-identify sa parokya, no? I-dispute tabi, so construction materials sa pamilya tabi na na-identified. Sabi nga ni Padre, di ko na muna ngaranan si Padre, tayo so kauron ko kasawapon, tabi, sa sarong parokya dyan sa Karamuran, idakol maigkataling ngayari, igwaman ngaya kinagtatao digdi, no? Igwaman niya kinagtatao. Kaya ang gigibuhon ninda, kasuhapon mismo si Padre, nag-ikot siya duman sa parokya niya, Kuya Nimi. Pighapot niya saro-saro, so talagang dai pa nakaresibi, na totally damaged, tabi, no? Totally damaged. Kaya, may pigsin na sako si Padre na listahan kan mga familia na sa tuyang magiging beneficiaries po duman. Baka pag natapos niya ang proseso kaini, ano ngun yan, next week, tabi, next week. Ugaring may pastores kami sa 12 and 14 tabi so sa dapdap sa Kwasay Parish. Baka po makwanta, asailing ko matatapos iningon niya ng simana, pero baka makadeliver po kita sa 3rd week of December. Ano? Kung bako next week, baka kaya ho na 9, 10, or 11, aruga yan. Depende po. Kaya maaraman maponindo yan ma-broadcast kami haling Katanduanes, boda ma-post kami kan sa tuya tabi na Facebook, social media para po sa relief distribution. Harayo ini Kuya Nemi, from Virac, may travel ka, may tao na sa luwas tabi. Baka may tuyo yan. Pakiling daw tabi, Jenny, may tao sa luwas. Kwan po yan, from Virac, matravel po pasiring sa Karamuran, Katanduanes, no? Sarong parokya po dyan. And taon, may ma-meeting kami para ma-detalye na po kimaray ini na sa kwanta duman. Kaya subabakalanta na kukulang mga kwanduman, mga construction materials, tabi, priority ang yero, panglanob, tabi, panglanob, buda, so ano yan, priority ta so ano yan, priority ta tabi, so mga pako, etc. Ha? So iba, nasusuportahan naman. Pero so istaran talaga, dakol pa sabi ni Padre, ang nangangaipo duman. Matravel, di ko alam kung pirang oras ang travel kam from Virac to Karamuran, Katanduanes, para i-deliver ang construction materials. Tabi, maybe next week, tabi, or sa 3rd week of December. Tabi yung harayo kaya ang samuyang coordination. Ito bagang Karamuran, harayo ito. Yung ito duman sa northern part kan Katanduanes, mga tugang. Okay? O sige po, salamaton na maray, tabi, sa Indo na suporta. Okay? Yan po kaya tinapos na po ang kang last week, tabi na donasyon para sa Katanduanes. Kaya ngunyan, ini naman ang yung pinagpupunan, tabi na ipagisuyo sa Indo. Ako pala, igwaman ako digdi na good for 5 children pala. Dati man akong nag-sponsor man tabi sa mga aki. Sa wish ko, regalo mo. Yan. Sabi ni Pading Chris, natang nga pa di talima sana. Dapat nga pa di 10. Ngayon ako pa di, luway-luway sana. Luway-luway sana. Okay? O sige. Jenny, ano tabi? Ang tabaka may announcement. Ang tama paaram na ako. Kuya Nem, sa baka may announcement ito. Tama pa, alas 7:05 na eh. Baka lumag para halat iyan sa tuya. Tabi. Alright? O sige po, salamato na tabi sa mga sponsors ta. Dulo yan migo kang Katanduanes, harayoon yan. Yung ani migo, de baling harayo ta. Duman kay anagulpi sa norte. Bagamanok, Karamuran, duman anagulpi ninda na area. Kaya, digi sa parting Virac, San Miguel, Bato, medyo ako po grabe dyan. Kaya sabi kan mga nag-coordinaran mi duman, okay lang digdi sa may facing Legazpi, Albay na mga munisipyo. Anagulpi talaga, dumang kita sa northern part kan Katanduanes. Okay? Okay, sige po. Okay na? O sige. Sige na, okay na kita. Okay? Ano tabi ito? Kuya, alas 5 ba? Ano daw problema ka ni Lola? Baka nawara yan. Sige, dapat tabi kung anong alas 7:05 na, baka magparahalat pa iyan. Kumahalat na 7:30. Ano da yan? Takon da, pahalat untang 7:30. Terak man kay ni, nabareta na kaya si Edwin. Dahil man gyud kay baka man urgent mapaaram na kita. Okay na Kuya Nemi, pwede makahalat da baka man mano.
Okay. Di, abala na kan si Jenny. Yeah, okay na. Mga tugang, tabi. So mga may problema dyan sa atay, magsiday magi problema kay puan tatabi ang Liver Aid Silimarin Capsule. Kaya para maiwasan yan, dahil kita magparainom kialak o magkaon po nin mga matataba. Kung kamo mahilig ka yan, baka magka-fatty liver kamo or alcoholic hepatitis or cirrhosis. Ang Liver Aid Silimarin Capsule po, saro yan sa nakakataonin tabang para maproteksyonan sa tuyang atay. Halipuan ang Silimarin kang Liver Aid, halipo yan sa herb, kaya natural yan, as in safe. Ayan po, sarong antioxidant na nakakatabang sa pagtaon ng proteksyon. Sa oral doon, ang pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan na mabawasan ang danyo sa atay. Efektibo man po yan sa pagpugol kan paghubag kaini. Kaya mga tugang, mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga butika nationwide. Salamat po! Whenever I see girls and boys selling lanterns. Sa mga araw na nagdaan, sa masasayang sandaling iyong naramdaman, sa mga pagsubok na iyong naranasan, ang Kapaskuhan